Ullumi sapaat decembarip ulluisa arfineq-aappaat suliffeqarfinni juullip aallakaatinnerani pulaagassarput tassaavoq Royal Arctic Line. Iserfigereertigit. Suliffeqarfipput nammineerlutik oqartussat suliffeqarfiutigivaat, assartuinermut suliaqartuuvugut. 730 missaani allaffimmi umiarsualiani umiartortullu sulisuupput. Nunatsinniippisi kisimi? Ja, Royal Arctic Line nunatsinniippoq kisimi. Aninngu, suliffeqarfissinni juullilernera qanoq maligisarpisi? Nassiussatigut umiarsualivinik malugisarpoq orpilissat takkukkaangata, taava allaaneq ajorpoq. Ima juullernissaanut qilanaarneq ikittartoq. Taanna maluginiartarparput. Aamma nassiussat amerlisarput, ingammik inuinnarnut nassiussat taakku malunnartumik amerlisarput. Soorunami aamma niuertarfinnut juullimi pisiassat ima ilisarnartut takkuttarput. Suleqatigiillisimi soorlu suliffeqarfissi qanoq maligisarpisi juullilernera suleqatigiinnissinni? Ima ataatsimuualaarnissaq taanna malunnarsisarpoq, imminut qiimmassarlutik, juullimi piareersarlutik. Soorlu Sisimiuni nalunngilara imaattuliortut, orpilialiortut, saviminermik qulleeralerlugu ikkussassaminnik projekteeqqanik aallutaqariasaalersarput umiarsualivinnut. Qaninnerisutut misigilertarpisi? Ja, inuinnaagatta allatulli juulli misigissutsit qaammatigimmagu ima malunnarsisarpoq taanna qanilaarneq, annertusisarpoq. RAL-imi aamma tassa nassiussanik angallassisarpusi, taavat aamma soorlu orpilissat assigisaallu. Sulinersi tungaanut immaqa aamma annertusisarsimassaaq uku logistik piareersarnerit assigisaallu. Ja, annertusisarpoq ingammik avannaani, Diskobugtimi avannamut Uummannap soorlu Upernaviup matusaarami sikugaangat. Taava tassani ingammik Aasiaat Qasigiannguillu taakku ulapinnerujussuanngortarput. Qulakkeerniarlugu nassiussat tamarmik sikusartunut apuunnissaat. Aamma Tasiilaq aamma sikusartunut ilaammat tassunga apuunnissaat iluamik ulapputigineqarujussualertarpoq. Unami kingullertut apeqqutigeriarakku RAL-imi suliffeqarfissinni juullerpalaarnissarsi qanoq pingaartitsigisarpisi? Assigiinngitsorujuuvoq taanna, immaqa soorlu kommunikationsafdelingerput taanna juullernerpaajusarpoq. Aatsaannguaq allaffianiikkama juullertupilussuuvoq, uanga allaffinniissimasuugussi ulloriaqanngilagaluunniit suli uanga. Ukioq manna allaanerissava decembari ukiuni allaniit? Naamik, assigilaartorujuugaanga kisianni ukioq manna ukioq allaanerunikuuvoq ingammik Qaqortoq Ilulissallu Maniitsorlu, mittarfissualiortut taakku ulapititsinikuupput. Maniitsorlu aamma umiarsualivia suliarineqarnera aamma taanna allatut ulapititsinikuuvoq.